ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯆꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯄꯥꯗꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯥ 2 ꯅꯨꯄꯤ 1ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯉꯨꯅꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯐꯦꯡꯉꯤꯉꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯕꯣꯛꯇꯧꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ "ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯟꯗꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯅꯤ, ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯉꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯃꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯖꯥꯔꯥ? ꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯕ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ?" ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ "ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯕꯝ ꯅꯥꯕꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯆꯧꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ "ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ, ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯀꯟꯈꯠꯅꯔꯣ, ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯆꯪꯉꯁꯤ, ꯀꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯁꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ "ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯅꯣ?" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ "ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯕꯣꯛꯀꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ." ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯑꯩ ꯑꯕꯣꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯒꯦꯠ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ "ꯊꯣꯏꯔꯦꯟ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯑꯕꯗꯤ
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯝꯃꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇ ꯕꯕꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯒꯅ ꯅꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯍꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯣꯔꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯄꯨꯡꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯒ ꯐꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯎꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣꯗꯣ ꯍꯪꯉꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯎꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯑꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯣꯏ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯡ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯑꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯦ ꯗꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯏꯔꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯦꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯆꯦꯛꯃꯣ ꯐꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯆꯧ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯦꯟꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯏ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯗꯦꯗ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯏꯔꯦꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯌా ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀ ꯑꯕꯣꯛꯀꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯗ ꯍꯟꯖꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯕꯕꯥꯆꯧꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯉꯝꯗꯦ
Lepa leitana lerak khulakta lai tin bhut pret thadokpa migi imungda lai thajanba sumaina toina chatharami machi poma lekai gi misu khangdabadi nate aduba wainana khoida haiba ngamdabadagi mayamsu tumin tumin leinabani nongma masu lekai gi angang nupi masa khra lekai gi pukri mapala daida numidang wairam chen songduna sanabada abongna thadokpa lai du thengna unarubadagi angang adu su mafam marang khangdana dum leikidre Maduda leikidriba angang adugi imung manungna akoigi imungda yamna singnarami makoina su maiba maibi tawraga abokda kai kaino toksalakhi maduda abokso ahing tumbada hek singai akoina kaidorage haidana changsalubada su abongna changakanu haidana hekta tanthore numidang ase maning mayada mai amaga puraga sangudrabadi abokse lai sanarga leiramba hekta thengna duribani leikidraba angang dugi imung manungna koile kaigi Lai haraubada abokse kathoraki isorda maduda aboktadi tainaramdi babasaugi masanupa ama khaktang yaujabadu madudu oina tainarami akoi babasaugi masanupa se gari accident amata leikhide maduda akoi babasau su ngapsanarami imabokso masanupa leikhidabadagi laitin sanabagi thabakto masu pungle phekle apki tabudabo abokte lepamde panamasi oiduna su abokso ahan oiselakpadagi laitin sanabado ngamsalaktabadagi lepammi abongna su imabokta magi mahut silau hairami maduda imabokti masanupa leikhidabagi lai sanabadu punsigi oina lepa pamammi abokso sum noma ke sungjalak ahal leina naba haurakhi abongna yamna kanna naduna leiringai abongna sanaramba lai singdu imung asida mathi phongakhi imung asida natana lerak khulaktasu koichat chatuna lekagi mi kaya maro mama Unga thengnaba yaurami abongna hayenguma khoi mayambu thadokduna salani haiba ngasigumba ahing asida imungse yamna tamnarami numidangda so khoi imungse mi amata tumba yaramde aboki ka manung asida mi ani hum wari sanabadongna murung makonse sum tarami aduda khoisu akiba ma poami nokhega anbagadi abokse khoi mayambu thadokduna satki abongna khoi mayambu thadokduna sakraba matung imung asida nupi masam sangbi ama adum kocha salaga leiba ma imung manunggi mioi singna thengnaba haurami numitu su imaboka isa nupi ga tangyumda lehauki aduga khoi imung manung ataina migi usop ama puna khoisi yawba salami numitu nongthi nongmungba numit haibadu su oi sanupi se sakto ga phamungda madi tumba dum sanga bazani ngayak tumuraga isa nupi se tumba hagolaktuna maningda panba hayaya dum mamit singnaba Ayado hekpa Maningthongrom da sangakpada akoigi Maningthong mapada da nupi ama masam sangna thadaraga phamaga leiba ama isa nupi na thengnarami maduda isa nupi na khali mana imabo koiraboi ningduna imabo kainsang sarage aduda natomda ungaga phamidubo kaidawrino hangami Maningthong na phamiba nupi edu su masadu masi amata lengde adu mamaido maikay amaromda onthuaga adum tumina phamduna lai Madudagi sanupina imabokto masanupa leitabagi ungaga kapi bazara ningduna Maningthongda phamaga leiba nupidugi manakta sum changsalubada ponai sanupina khangai Maningthong mapada phamido imabok nate haibasi aduga mong mataw aduchu sumaki bagi phibam oibaduda isanupi su kizarapadagi imabok haidana kapalawba tawduna daida dum lepaga leirami imabok su isanupina lawrakpaduda Yenthoi kaidorage haidana pakhana sensalakpa matamda Maningthongna phamamba nupidu phuklaungna hawgalaga yungi maning waraklomna sumtamna tamna sangki imabokna su isanupibu kiba phanaba haidana konsanbirami ngaki matung imabokna imungdu khujule kham humdokbirami akoina halakpada su isanupina kaptuna khoida pau tamai maduda khoisu angangdu kirani haidana themjanbirami adumna sum toina Maningthong mapada nupi ama sum lepa phamba tawraga sum leirambadagi baba imana imabokta sumna hairami imana laise mayak sena loisalamdraba mali aduna itai manoina loisanbiro haidana babana wapam adu hawdoami maduda imabokna sumna khumai aigi oinadi madugi thabaktu isanupa hek leikidabaga isil asida madugumba sanabagi wahi wata singadu amukhana isindagi kangkhraroi haidana wasakhre aduna I madugi thabak thoramdu ngammaroi Koi imung asda thuri bomong batau kayasi kamdong no ngakthokadagi haibadudi aina poida isam samna sinno aina taaki
Sidagi henbadi ai ngamoi hairei. Adumna imabongna hairakpaduda akhoi matha sanarami. Akhoi natana yumthangnabagi yumsing asida baw lansanba hawrami. Nupi masam sangbi amana sum inkhol asida thoga leiba amadi migi inkhonda su nupi do lepa galeramba. Akiba mawng matawsi sum satharakhi. Numitudi su lekagi thawdo ama thokpagi imanaba khara pulami. Maduna imanaba singna sumna hairei. Zoina khoi abongna sanaramba laido mathi pongaktana. Auditi na khoi ga yumlon kairwanaba singdo lepham zapam amata khangdre haine. Adona khoi mungdadi tawdro kamaina tawrino adubu hangai. Madudai su wadu phajaba nattabanina tasinadaba sarga leirami. Handan imanaba singna wapam adu sum hawdorakpadagi aina sumna khummi. Kanana hairino matam amada abokna aduguma thabakto khara tawrambagi wani. Auditi aboksu leikidre karisu tawpotreda hairami. Imanaba amana amo nakhoi abok leitraga mana sanaramba laitin sing ado Fajana Loishanlamdrabadi adum manin nairaga lei hainabadi hairei. Madudai su saungingaktana sauba yariba bai masi akhoi imungi wari ni to si hairami. Adubu hujiki imanaba aduna khanaba hawbagi mangda aingona wari du sum makha taraga leirami. Madudai su atopa wari oiramagadi khanaba yaba wafam asidadi nungaitre haidana aisu puglangna hawgalaga thorake tawrakpada aise saure khangbadagi imanaba amana aigi tungda tanaraktuna zoinang sauraba mali yengmoi taw akhoi magi mapamlomda adumaina tawbasi fajana yengba haiba maiba ama lei hainai. Maduda nongmai bani mukta salusi yengo nang ngabudi sauriba adubu wafam adu lekai miyamsu sum manin naiba hawraabani. Fajaba wasu nattabanina madu thuna loisinkinaba tawsi. Masidagi wasu nattana adumaina sum tawraga leiragadi nakhoi imungsu nongmadi dasa taba yawraktoribani. Aduna nang wakhalama muna khallo bai hairei. Aisu imanaba adugi wafam aduda karisu khumamdi tumina saungna yumda halaami. Aduga imung manungda suaina sumna hairami. Sumaina sum leidu saruk yum ase thadoga magi thokpa sanakrasi lainangaktre imungsi hairami. Aigi wafam aduda babana ibungo kaidorage hangai. Maduda aina amuk baba akhoigi imungi warisi lekaida manin naiba hawraabani. Aduna ikaire hairami. Babana mo ibungo khoi namaga tanari kari kamdongna tawraga kokthoksigge haidana ado matam khradi waraga so khoi puna khangminarasi hairei. Aisu matam khradi yumdagi mapanongban kya thoamde nongma numin ama so aigi khada lebe naw nupasi mamangda aboki mitam lawduna laaga mapanda sum kauthorakpadagi angang adu ahing nongyaida tumba hawgalaktuna famungda sum leiringai aboki khonjenda isu thoiba mapanda thoro haidana angang adu sum kauthorakhi. Madudagi naw nupadu chu sum magi kadagi thoraktuna Maningthonglomda aboki khonjen tai haidana thorakpada angang adu sum masam sangna thadabi nupi adu amo masu ahing aduda thengnarami. Madudagi angang du kijadana chakhomdagi kaphalarkhi. Akhoi mayam su sangsalubada masam sangna thadabi nupi adu kina mafam adaida sum maning mapa amama marakta sum tamna sangkhi. Madudagi aina numidang aduda yumgi mida sumna hairami. Sumaina sum tawbasidi nongmadi imungsi asawba khudong thiba matarani. Aduna imanaba amana sigumasi loisanba haiba mi ama lei hai mioi aduga iga tanarage hairami. Baba ima baba sawhina amo ibungo matam khara ngaiko angang noina tawbado phajade akhoi tamna tawge hairakhi. Aduda aina mu baba saw wariba mo matawsida tamna tawba yararoi hayeng mag ai mioi adu unaba salage hairapga aigi kada dum sangami. Nongheganbaga imanaba adu hana aina unaba salami. Aduga imanaba aduda aina warido hawduami. Itaw nangna haiba mafam aduda salaga mioi adu unarurasi hairami. Imanaba aduna mukjoi nangna laisa tan sapsare ayuko oire thabayangkang sathoknadringai salhaurasi haidana lam amada maibadu unaba salami. Uchinachin maibadugi leifamda khoyang hangduna yamna wana thiraga phangami. Warido maibadu da mayak siyang na tanaraba matung maibadu na ita thajadana akhoi aboksi masak muna khangaga leirami. Ay sumagi masuni haibadu da maibadu na pare thabadu ma tawbirage ado masiguma thabak thoramsi pangthokpadadi numitha afaba numita tawba yade numit phataba amada tawgadabani thasi numit kumba amada tawrasi haidana maibadu na numit masing ama lepami.
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯃꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯆꯧ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯝꯃꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯤꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯧꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯛꯑꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯗꯤ ꯕꯕꯥꯆꯧꯗ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯕ ꯕꯕꯥꯆꯧꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫